Mwaswera bwanji ya Malawi chigawo cha kumadzulo. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM, program ya Nkhanga Zaona. Ndikulandireni chigawo cha kumadzulo. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse, tsiku lanu linali bwanji, ma business ayenda bwanji, amene tinali kuntchito taweruka bwanji, amene tinali kuchalichi tabwerako bwanji. This is Comrade Ntanyo, ndikulandireni ndipo ndikupempheni kuti mukhale nane pa program imene ya Nkhanga Zaona chigawo cha kumadzulo. Abwerako tikumene anapita koyendako ndipo anali ndi meeting yawo kukambirana za chitsogozo cha convention ya UTM. Funso nkumati kodi iwo nda UTM? Amalawi konse kumene muli, pamene ndikufuna kuyamba program imene ya Nkhanga Zaona, ndikufuna ndiyambe ndi funso limene ndikufuna ndibwere nalo ndilolena kuti kodi Amalawi muli okhutisidwa ndi mmene President Lazarus Chakwera wayendesera dziko kuchokera siku loyamba kuzafika siku la lero, munyengo imene kwachitika ngozi zochuluka kuphatikiza ngozi ya kuchikangawa? Amalawi muli okhutira? Nanga Amalawi muli okhutira ma demonstration amene amachitika 2019 aja, zifukwa zimene Amalawi timamuthamangisira, tiziyankhula choncho, timamuthamangisira Peter Mutharika pampando kuti achokepo, zifukwa zimene tinamuthamangisira pampando Peter Mutharika tikazitenga ndikuzika poteropo, zinali zifukwa zokwanira zonena kuti Peter Mutharika akathamangisidwe pampando pacha? Kapena chifukwa chonoti timadya katatu ndikukhuta, ndiye chifukwa chakukhuta timati tikazimbidwa ndicho kudya chija zimatipangisa kuti tiye tinthamangise uyu, akutidyesa, akutipasa zokudya, akutipasa fertilizer, tinene kuti chifukwa cha zabwino zimene amapanga Peter Mutharika tinaganiza zomuthamangisa kuti tione anthu ena ngati angationese zabwino? Nanga funso ndilonena kuti mukukhutira ndi zimene watipangira President Lazarus Chakwera kuchoka 2019 kuzafika lerolo, mmene akuchoka ku Germany, mmene akuchoka ku Italy. Mukukhutisidwa pakati pa anthu awiriwa. Amalawi munene chilungamo, inu mazibusa munene chilungamo, inu maprofiti munene chilungamo, inu mashehe, inu mafumu munene chilungamo. Pakati pa Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera, amene anayenereka kupangiridwa ma demonstration ndi kumuchosa, anali uti? No matter iwe ndiwe wa MCP, ndiwe wa UTM, wa DPP, wa UDF, funso ndinokunena kuti anthu awiri amene wawa
ngati amapanga zolakwika. Nanga sirelo tikuti Lazarus Chakwera kupanga izi nthawi ija timati Peter Mutharika kupanga izi. Lero funso ndilonena kuti titanena kuti mawa ma demonstration tikampangire Peter Mutharika kapena timpangire Lazarus Chakwera. Anthu awiri amene ali ndi zifukwa zokwanira kupangiridwa ma demonstration ndi ndani? Muyankhe nokha, aliyense aziyankheka mu mtima, chifukwa ndimayimba telefoni ndimayankhula ndi munthu wina ndi mzanga wa ku America. Ndangoyimba telefoni wangoti hello, ndati hello, mwaswera bwanji? Ali ndinu achikangawa ndi kuti ine ndine nkhanga zaona sine chikangawa iya. Ali achifukwa chonoti nanga inoyo ndi mukuzilondoleza bwinobwino ndi timafuna mukhale chikangawa ndi kuti ine sindikhala chikangawa. Zinali lili ndi mwini wake, chifukwa zinali akamva kuti labwera kwa ine mundipalamulira milandu. Mwaswera bwanji Mr. Chikangawa, mwaswera bwanji Francisco Muraditajwa pa Limpopo FM. Chigawo cha kumadzulo Amalawi ndisakutayisireni nthawi. Ayenda ulendo abwerako kumene anapita, koma anakhala pansi ndikumakambirana kunena kuti kodi tipange bwanji ndi convention ya UTM, convention yotusiyawo, komano tipange bwanji. Ndikufuna ndikutsimikizireni Amalawi, komanso ndikufuna ndikutsimikizireni aini ake achipani cha UTM amene mmagwiritsa ntchito chizindikiro cha kandulo osati chizindikiro cha mthiko. Papangidwa maplani onena kuti MCP ikufuna ipereke funding kwa Michael Usi. Ndicho linga chonoti Michael Usi akawine ku convention. Michael Usi akakakhala president azalamule kunena kuti chipani changachi chikukapanga mgwirizano ndi MCP. Funso ndilonena kuti koda MCP mwaziwaliti kufunika kwa mgwirizano. Funso limene ndifuse MCP mwaziwaliti kuti mgwirizano ndi wofunika. Munali ndi Chilima munanchita betray. Mmayankhula nokha kunena kuti ndale zanu mmapanga usiku. Tiyeni tiyedzeke. Ife MCP president wathu ndi Chakwera. Pamene munapanga mgwirizano wonena kuti wina ayendesepo zaka 5, wina ayendesepo zaka 5. Michael Usi inu mukuona ngati mukuchenjera. Chilima ananyengereredwa ndikuthesedwa mulandu, kumapeto pakumthesera milandu anakamphera ku Chikangawa. Kodi inuyo mukuona ngati mulimba anthu amene wawa ngati Mulunguyo angafune kuti awoloke ndikuwina, inu azakuonani ngati ndani? Chilima amamunena ali limodzi ndi president yo anthu ndikuyima kuti president 2025 muzayimire ndinu pamaso pa Chilimatu. Nde inuyo Bizwek muzalimba. Ndamvaso kuti kadigiri kanuko ndika munthu wina wake. Azisogoleri ya dziko la Malawi mmakwanisa bwanji kumaba maphunziro a munthu wina ndikuwatenga ngati anu? Yandipezanso imene ya Bizwek muli ndi digiri nake imene isali yanu, imene munangoitenga koma inali ya munthu wina. Kwapangidwa salu zochuluka kumene kuzipita president Lazarus Chakwera aziyapasa
ena mwa chipani a MCP kuti azivala koma saluzi ndi za UTM. Amalawi musadandaule, akuyeserera kuti aone ngati, koma nkhani ndionena kuti amaiko usi amalawi ambiri panopa adziwa kunena kuti inuyo ndi amene munampereka Chilima. Amalawi ambiri adziwa kunena kuti amaiko usi mukusangalala ndi imfa ya Chilima. Amalawi ambiri adziwa kunena kuti amaiko usi akuziwapo kanthu za imfa ya Chilima. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Pali ndrama za nkhaninkhani zimene zikuchokera ku miscellaneous account ya boma, kumene koko ndramazo zimatha kutuluka sizimapangidwa auditing, kumeneko agwirizana kunena kuti kuchoke ndrama zowathandiza amaiko usi ku convention kuti akawine. Monena kuti ndizomvesa chisoni kunena kuti achidanti Malunga Angalande komanso Noel Masangwi anali ndi meeting ndi president Achakwera yonena kuti athandizidwe nthawi imene akupanga convention, ndipo agwirizana kunena kuti achidanti Malunga ndi amene akayimire usekretary general ku convention imeneyi kukapikisana ndi amaikaliati, ndipo agwirizana kunena kuti apange chotheka kunena kuti maikaliati achosedwe pa mpando umenewu ndi cholinga chonena kuti chipanichi chipite ku MCP. Funso nkumanena kuti imfa ya Chilima ija, ino achidanti Malunga, ino Angalande, ino Noel Masangwi, mmamva nayo bwanji? Mukufuna kupeza ufulu pa imfa ya munthu amene ino mmaonesa ngati mmamukonda. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti achidanti Malunga Angalande, Noel Masangwi ndi ena mwa anthu amene akufuna kuthana ndi chipani cha UTM mosogozedwa ndi amaiko usi, ndipo convention imeneyi akonzeka kukatumiza a security kuchoka ku MCP. Uthenga wanga ndofuna upite kwa inu maikaliati, musalole convention kuti ikachitikire ku Lilongwe. Pangani zotheka convention yanu ikakhale ku Blantyre kapena ku Mangochi. Agwirizana kunena kuti convention ikakhala ku Lilongwe kumene kuku inu maikaliati akakupangeni chipongwe, is either akakumenyeni, akakupheni, akakuvulazeni. Kumeneku ndi kumene agwirizana zonoti akathane ndi mwana wa Akaluwa Prodex. Ndofuna ndikupaseni chenjezo a UTM, convention yanu musakaipange ku Lilongwe. Ngati amanganya iwo ali ndi UTM yawo akapange convention yawo, inonso mupange convention yanu, chifukwa chizindikiro chimene Malemu Chilima watisiyira cha UTM ndi kandulo osati mthiko. Amthikowa azikapanga zawo za mthiko, inonso mukapange zanu. Abizwik ngati mwasankha kuyenda ndi MCP, just go yourself, mutengane nda Masangwi, kuli bwino mungolengeza kunena kuti ife tachoka ku UTM tikupita ku MCP rather than kusokoneza chipani cha Malemu Chilima. MCP inachita betray Chilima, inankana Chilima, Chilima ali moyo. Inu musaoneke ochenjera Masangwi, achidanti musaoneke ochenjera chifukwa cha ndrama za nkhaninkhani zimene akukupasani MCP. MCP tonse Amalawi tikuziwa inamkana Chilima.
ali moyo Chilima anakanidwa kuuzidwa zonena kuti iwo sakufunanso za mgwirizano. Nchifukwa chake they start planning imene kumapeto kwake inakathera ku imfa ya Chilima. Anamunamiza kunena kuti tikukuthesera mulandu cholinga afewe. Anampasa ulendo wopita ku South Korea kumene iwo anakonza programu yoti athane ndi Chilima. Amaiko Usi ndamene anapita ku MCP ndikukauza MCP bwana wanga akuzathesa mgwirizano. MCP ndikuyamba kupanga maplani chikuti ripoti la ndege likubwera mawa pa Limpopo FM chifukwa anapita ku Germany akabwera konso ndi ripoti lina la chiwiri. Ndefe tufuna tibwerese ripoti limene anabweresa anapanga anthu aja asanabwerere ku Germany. Nde ripoti limenelo ndi limene tikuuze na Malawi sikuti anenamo kuti chifukwa ena muzamba kuyamba kuthawa usiku uno sikuti achulamo kuti akuti ndamene amphawa kuti musathawe. Ife tingotenga zimene zili mu ripoti imo Amalawi okha ndamene ati aone kunena kuti malinga ndi ripoti ili anapanga izi ndi wakuti. Musambe kukwera mabasi usiku uno, musambe kupanga haya la ndege usiku uno. Dikirani mawa Limpopo ipereke ripoti. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Tirire Bwanji maliro Saulus Chilima Amalawi ngozi zonse zimene zikuchitikazi ndi za daladala cholinga akuti atiiwalise imfa ya Chilima koma ife tisiti kuiwala. Nchifukwa chake tati tithamange tipereke ripoti la ngozi. Rest in peace, Saulus Chilima. Amalawi ndikufuna ndikuziwiseni kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chinakhala pansi ndikukambirana zonena kuti akufuna kuthana ndi gulu lija la Malawi First. Mukamva mukuti bwanji members nonse a Malawi First komanso executive yonse ya Malawi First akuti akufuna athane nanu. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Monena kuti pamene ndikuyankhula pano pali ndrama za nkhani zimene aziyenda nazo m'manyumba usiku kukapeza ma activist amene akugwira ntchito ndi Malawi First. Hey.
achipani cha UTM ndimafunanso ndikudziwiseni kunena kuti kuli bwino mukangopanga convention olo musanaitane mulendo wina aliyense chifukwa MCP apanga dongosolo apanga dongosolo lonena kuti afuna azaitane APDP komanso azaitane MCP ku convention imeneyi ndenchifukwa chake tikuti olo musanaitaneko mulendo mukakhaleko nokha ife azintolankhani tizabwera tizauza anthu zona zenizeni za convention amalawi asadandaule musaitaneko mulendo wina aliyense chifukwa awa akonzeka akuti kwatenga madelegates a MCP kuti akamvotere mmanganya Michael Usi. Pakonzedwa ndalama zimene zikufuna zipite ku delegates amene akupita kumeneku aliyense azikapasidwa 5 miliyoni 10 miliyoni kutero ku ndalama zimenezi ziyamba kugawidwa posachedwa pompa ndicholinga chonena kuti anthu akamapita kumeneku akavotere UTM ya Michael Usi. Choncho madelegates akumwanza talandirani ndalamazo koma tapitani mukavotere UTM ya Klaus Chilima. Ndipo ndifuna tikupempheni nonse amene muli madelegates talandirani ndalamazo koma takavoterani UTM yeniyeni imene waisiya Chilima. Ndipo ndikanakonda akubanja tetezani chipani cha malemu Klaus Chilima. Ndikunena kuti Michael Usi sanali wa UTM. Michael Usi sana mkonde Chilima kuchokera kuchiyambi, ndipo iye amaenda nda MCP cha Mseri. Pano wapezerapo mwayi udindo umene ampasa uja ndi udindo womuthokoza kunena kuti anakwanisa ntchito imene anampasa. This is Limpopo FM. Angakhala Malawi tikulirabe. Pamene ndikutuluka mu programu ya Nkhanga Zaona Amalawi ndafuna ndikudziwiseni ino a DPP ino a UDF ino azipani zotsutsa kunena kuti kunaliso mkumano wina umene apanga dongosolo kunena kuti makonsolo onse kumene kuli azisogoleri azipani zotsutsa Richard Banda Richard Chimwendo ngati msogoleri wa unduna umenewu nduna ya local government. Thandizo likhala lovuta kwambiri kuti likufikireni. Izi ndi zimene amakambirana. Choncho ngati mmakonsolo mwanumo thandizo silikubwera, ndi cholinga chonena kuti akuti mukamva kupweteka muziyamba kulengeza kunena kuti mwatuluka ku chipanicho mwalowa ku MCP. Nthawi yatha, MCP sibwerera mboma. Ino amene muli makansala lolerani konsolo yanuyo ikumane ndi mavuto pa
pano koma posa chidwa pampa konsoloyo isachita bwino tikuti pachatu asamusa malikulu onse kupita nawo kulilongwe. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Tikungopempherera kunena kuti msogolera amene azabwereyo azabwezerese china chilichonse m'malo mwake ndi kupitiriza kupanga chitukuko chizipita kutsogolo, chitukuko chisangokhala chadera limodzi. Muli bwanji mwayendako bwanji kujeremane kunotu amalawi tavutika kuchoka kwa inu. Ngozi pasiku kunali ngozi 10 zulo mmene mmabwera ngozi zinali 7 pamasiku awiri okha ngozi 17 ndipo timabwera ngozi zima tidikiranso kunena kuti mukamachokaso ziyambireso kawiri ngozi. Limpopo FM ndi Comrade Tanywa chigoja kumazulo ndikateronso munali ndine ndi Comrade Tanywa pa Limpopo radio station. Ndikateronso pa Limpopo FM ine Comrade Tanywa tikumaneso mawa tikutitu mawa report la ndege tikachedwa ndi boma litichedwesa chaka chikhoza kutha mpaka nkupangaso chisankho chifukwa malifomu chisanzo malifomu ali kuti mpaka chilima watisiya ndenanga tikadikiranso boma satipasa report itu. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM ndikateronso tikumane mawa lino usiku wabwino. Tamanga Kalitenge ripoti Tamanga Kalitenge. Mene munango choka yetu tukupita kuchere kuchema ni koto anyamata anatamanga kuleo di Comrade Tanywa tikugaire ndikamene katu kali mulipotimo. Mwaswera bwanji a Vincent Silence kudedza anyamata a interneti pa Limpopo FM. Yebo auli Tamanga Tanywa Tamanga wauza Malawi zona Tamanga. Nama chekete